Grabe, Rashi Bacos. Natulog. Halaka. Ay. Kalindoro, sugod na. Whole shot by Rashid Bacos ng gihapon. Nagsunod si Kagawa Yaping. Yan po, ayay, nadapit si Dugong Gamba. Naguna lang yapon si Rashid Bacos. Ikaduha si Kagawa Yaping. Ikatulo si John Renbok. Ikaupat si Klampaw. Ikalima si Dugong Gamba. Naana si Rashid Bacos from Santa Maria. Grabe, Rashid Bacos. Ikaduha Kagawa Yaping Mahinting. Ikatulo John Renbok. Ikaupat si Klampaw. Ikalima Dugong Gamba. Iyarep na itala. Marami sila o. Grabe pagpakan. First hit ni Salo Kalindoro diri sa Barangay San Juan, Malungon, Sarangani Province. Grabing bakbakanay. Mga bangkitan nga mga rider ang idayo diri. Ikalima si Dugong Gamba. Naana si Rashid Bacos o. Grabe, Rashid Bacos oy. Way patawad. Naguna sa Pantra. Naguna gyapon sa Lokal Indoro. Kaduha si Kagawa Yaping. Ikatulo si John Renbok. Ikaupat si Klampaw. Ikalima Dugong Gamba. Number 29. Garep lang baon. Wala na. Ibuto-buto na. Nagbuto-buto na si Dugong Gamba. Ikalima si Dugong Gamba. Naguna lang yapon si Rashid Bacos. Ikaduha si Kagawa Yaping. Ikatulo John Renbok. Ikaupat si Klaw. Ikalima si Dugong Gamba. Ana si Rashid Bacos o. Grabe. Kalawang Rashid Bacos. Para magsolo ang area. Mangharbis na put ni ron. Kagawa Yaping Fighting. Ikaduha. Ikatulo John Renbok. Ay, si Klaw. Ayay ka. Ikaupat si Klaw. Ikalima number 29 Dugong Gamba. Yarap ng baon. Bahalang ugat. Larga. Ambak hapon. Grabe bakbakan. Lokal Indoro. Naana si Rashid Bacos. Naguna lang gihapon. Rashid Bacos from Santa Maria. Davao Occidental. Galawang Rashid Bacos. Gipawili pa. Yawa Rashid Bacos. Uy, pwede pa mga fish Rashid Bacos. Nanay kaduha. Kagawa Yaping Mahinting. John Renbok from Malita, Davao Occidental. John Renbok. Upat si Klampaw. Ikalima Dugong Gamba. Ikalima Dugong Gamba. Ay, nabilin ang side cover ni Dugong Gamba. Rashid Bacos pa rin nangunguna. Grabe. Walang pinagbago. Rashid Bacos pa rin. Kaduha Kagawa Yaping Mahinting. Ay, katulo John Renbok. Inauga na John Renbok. Ikaupat si Klaw. Ikaupat. Ikalima Dugong Gamba. Nabili ng mga side cover ni Dugong Gamba. Na si Rashid Bacos. Siya lang yapoy naguna. Grabe dalawang Rashid Bacos. Oy, gipawili pa. Di makaya Rashid Bacos from Santa Maria. Naana si Kagawa Yaping. Nagsunod lang yapon sila ni John Renbok. Kagawa Yaping. Kagawa Yaping o si John Renbok. Klaw. Lokal Indoro. Halaka.
gihapon si Rashid Bacos. Rashid Bacos nang gihapon na guna. Ikaduha na si John Rainbow ko. Alak ka. Klaw, klaw. Kaduha na si Bok. Ay! Ay! Ay!